Nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon ia videoni bako changsatai rimchaksoa. Ripengrang, da·alni videode an·chingni gital MP-ni gimin ong·enga, jean Pa Saleng, an·chingni Turani Lok Sabha election-o 2000 susaenba bia da·o gital MP ong·aha ine an·ching nikna gita man·enga. Iani gisepon da·o Gambegre constituency-ni manderangna bilongen dukniba ong·a aro bilongen gimaaniba ong·a ine an·ching nikatna gita man·enga. Mainanoba an·chingni da·ode All Garo Hills-ni MP-sa an·chingni Pa Salengde ong·aha ine an·ching nikatna gita man·enga. Uni gimin bia an·tangni MLA-ko jean Turani Lok Sabha-o MP susaenba chena gita man·ani ja·man bia sal 15-ni gisepon an·tangni MLA-ko watna gita nangenga ine kobolna parakatanikoba man·soenga. Uni gimin Gambegre constituency-o da·ode gital MLA ong·gnok ine an·ching nikna gita man·enga. Badia mandeko seokgen, badia mandeko bisong watatgen iakode da·o dipat agana gita man·kuja. Jen somoio by-election-na bisongni susaaniko dakna gita sienga. Iani giseposa an·chingni gital Gambegre constituency-ni MLA-kode ma·sina gita man·aignok. Uni gimin Gambegre constituency-ni manderangara Congress-nan seoktaigenma, ma NPP-ko seokgenma, ma TMC-koma? Da·ode Gambegre constituency-ni manderang gital MLA-ko an·tangni constituency-na seokna gita nangenga ine an·ching nikatna gita man·enga. Uni gimin jeran Gambegre constituency-ni manderang ia video-ko nigenchim ong·ode comment ka·na gita gualpanabe. Na·simangara badia party-ko ia gital MLA-ora na·simang seokgen? Beben na·simangba na·simangni MLA Pa Saleng Sangmako All Garo Hills-ni MP tariaha aro cheaha ine an·ching nikatna gita man·enga. Uni gimin da·o ia term-ora na·simangni constituency-o by-election-ni an·ching nikatna gita man·enga. Uni gimin na·simangara badiako seokgen, na·simang ia video-ko nigenchim ong·ode na·simangni choice-ko, na·simangni skaniko comment ka·na gita gualpanabe ine mol·molatna gita ska. Uni gimin an·ching central-o Pa Saleng Sangmara government rikpaengama ine saobarangde ma·sigijagiparang comment ka·na gita ong·a. Uni gimin an·ching central-ode, jean an·ching India a·songni central-ode, central government-ode ian BJP-in rikpilenga. Uni gimin an·chingni Pa Saleng Sangmade, jean Congress MP ong·achim, an·ching seokatachim, uade loss ong·aha, mainanoba an·chingni central-o, central government-ode rikna gita man·jaha, uni gimin opposition-sa ong·aia. Uni gimin central-ode BJP rikenga ine an·ching nikatna gita man·enga. Ia kan·dikgipa kobolkosan ra·baia, nisoenggipa sakantikon mitelbea.